خون برمسا خينا خطا جافا رسالة الحجاب يخان درسي واي حجابات. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. إخواني الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كينيا قاليب قاري خون برمسا خينا خطا جافا درسي واي حجاباتي. درسي تنغيست إن شاء الله تعالى أكما أصدر وجه الله لا تره waa'ee bareedina namaa yookaan iddoo bareedinni namaa akkaan ittiin mul'atu namni tokko nama tokko qaadhimachuuf isa laallachuu qabu darsii kutaa shanaffaa keessa wajjin laallee turre. Arrallee inshaallah ta'ala ichumarraa kaanee bootaalee rabbiin akka ajnabiyyaa yookaan dhiira alagaatiin hin laalamne haraam godhe kana wajjin laalla wantoota rabbiin quraanaan akka dubartiin hin mul'ifanne dhoorke jechuudha. Balayyan kiyyaa barumsa kana gurra qalbii qaawun hordofaa isiniin jechaatiin kara darsiidhaa seena. Akkuma beekamu anna Allah ta'ala yurakhisu bi'ibdaa'i ziinatil baaxina. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaama dubartiirraa iddoolee dhodhokattuu takka ijoolleelee xixiqqoo mana keessa taphattuu fi akkasuma kaadima isaanii kan mana keessa jiraatu kan fedhii hin qabne katti iblis sagiir alladhii lam yablughi shahawa ijoollee xixiqqoo taamma dura fedhii bakka san hin gahin akkasumatti kaadima mana keessa jiraatu ijoollee xixiqqoo jechuudha. Tawwaa takkallee waa'ee fedhii fi jaalalaa waan takkallee karraan hubanne namoota akkana biratti uffata isaanii bakka takka yoo ofirraa banan rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubartoota islaamaatiif laaffisee jira. Walam yaxxali calaa awraati nisaa'i fadalla haadhaa ala amrayn. Ijoollee bakka awraa dubartii yookaan qaama dubartii irraa bakka namni laalee ittiin fatanamu laaltee ittiin hin fatanamne ta bakka san hin gahin qaama isii laaluu bakka takka akka qabdu rabbiin subhaanahu wa ta'ala hayyama godheefii jira. Kanarratti waa lamaatu laalama. Tokkoffaadha inna ibdaa ziinatil baaxinaa laa yaxillu li ahadin min al ajaanibi illaa li haadhayni sinfayni. Nama xixiqqaa yookaan daa'imman xixiqqoo bakka jaalalaa hin gahin ijoollee bakka ballaqinsaa hin gahin tajaalalaa fi maalummaa jaalalaa hin beeyne ijoollota akkanaa kaadima mana keessa ichiifichi ergatan warroota kana yoo taate malee dhiirtii ajnabiyyaa gurguddoon dubartii bareedina isii kan mul'atu miti kan mul'annes kan mul'atus tokkollee ulaaluu rabbiin halaal hin gooneef. Bakka mul'attuu fi bakka dhokattus rabbiin laaluu halaal hin gooneef dhiira alagaa gurguddoodhaaf yoo ijoollee daa'ima taate malee nama isaan mana keessa ergatan xixiqqaa waa'ee jaalalaa hin beekne yoo taate malee akkan. خلمفاراتي أن علة الحكم ومداره على خوف الفتنة بالمرأة والتعلق بها ولا ريب أن الوجه مجمع الحسن وموضع الفتنة أكن إلا لما فادا تربين سبحانه وتعالى أكن من تقولين دبرتي قام يسيلالو هنكمن أكسب جولة تقويو تاتي ملي جولين سنو تبكى بلغنسا هنجين تبكى جاللا هنجين تبكى غرتي أجنبي يما سننقوتين خادم من خيس جراتو ورد دبرتي تنيو لالهما تكلي وان الرابرتو في الرافا مهنكمن خيسي لالو ستين فتنمن خلالو في ديسوني إساف والكتا نموتا كنا فمري لافسور ربي خينيان مالي في أنان واني خنا إيش جرتون دينو صدا چبتورا يخاو صداتم تمال ترى صداتم فتنا دبرتي تنقوتو را صداتم سوبا إسيتين إن اللهم فتنموتو را صداتم ليرتج نبيا غرغدون دبرتي أغرتي يوتي بريد ويسلا تنجا isiillee ammoo waan biraa keessa galtii innillee waan biraa keessa gala gaafa waan biraa keessa gale isiillee itti dubbata waan biraa keessa galchi. Kanaaf namni gurguddaan dhiira ajnabiyyaa tahee dubartiin ajnabiyyaa dhiira ajnabiyyaa qaama isii garsiifachuu fi harkuun dhoorkaadha. Har'a ammoo waa'ee rabbii kun hin dalagu yoo magaala gabbaatu waan biraa garta yoo karaa deemtu waan biraa garta bakka namni walii qabamu waan biraa garta bakka haflaa waan biraa garta bakka balachuu waan biraa garta subhaanallah dachiin rabbii fasaadamtee jirti. Duwwa balayyan kiyya bakki bareedini namaa ittiin beekamu keessaa hoo akkaan fuula. Namni tokko ni bareede jechuudhaaf bakki inni madaalamuun fuula isaati. Waa'ee abalunuma bareeda kajaan fuula isaa yoo harkanidha. Hanga fedhe dhaabbata yoo qabaate fuulli yoo fokkotee aboo sangowwaa akkana akkasiinuma janiin malee bara abaluu akka dhaaba qaba akka dhaabbata qaban jaan fuulli yoo waliin bareede yaa maashaa Allah waa toltee. Fuulli fokkonnaan bira fokkinni ichumarraa beekama. Abaluu hanga fedhe dheeraa haa ta'u hanga fedhe gabbataa haa ta'u hanga fedhe qallaa haa ta'u waan takkallee waan ittiin faarfamuun qabu fuulli isaa bannaan yoo ammoo hanga fedhellee gabaabbate aboo ni bareedaa xiqqoo ni gabaabbate malee numa janii beeka fuula bakki namni bareedinni isaa beekamuun akkasii miti ammoo walii yoo qabaatan maashaa Allah waan ajaa'ibaatti. Walaa rayba anna alwajha majma'ul husni bakki bareedina namaa walii qabattee teessu fuula.
fuulli bareednaa wanni chii gadi uumaa rabbii wanni barbaadu qaama keenyarraa bareedinaa fi kana miti bakki rabbiin itti hajamus qalbiidhaami bakki immoo namni itti hajamu fuula akkanatti asii galtu وموضع الفتنة بكي فتنة نما خايا جرتوس فولا نمني تكو انت لدك جالتشو فولا سيلالي جالتا غربا جالتشو فولا سالالتي جالتي بركنا فنيان كبا بركنا إجا غرقودتا وي نار إسا بريدنا وي مار إسا بريدنا تنتنامين وي أريدو مسا وي مالسا ما شاء الله أكنا قلقا ونمني وي فولا إسيدا وي إجو مسي وان فقاد تربين خولي ومتنا برجا فولا غيسا لالي خرب رامو وان تكوان الرار كن كبو yoo fedhe fuulli kasi bareedee miilli jajallaafaadha yoo fedhe fuulli kasi bareedeeti akumatti gartee dhaabbatan qabdu faadha yoo fedhe fuulli kasi bareedeeti gara biraatii waan rakkoo qabdi faadha garuu rakkoon san namatti hin mul'anne rakkoon dhokattee jirtu san isiin fokkifne eeysa bakki isii fokkifte eeysa bakki isii bareechite fuula jechuu wanni rakkoo isiin qabdu dhokattuu sanillee dhooyse fuula isiiti nama qaamni isaa guutuu habareedinni haftee takka dhaabbata keessatti hin qabne خفولي فكوتي بريدين إني فولا قد يقبو سمال ترويس فولا إساتو دويسي جودا خناف ربين دبو سبحانه وتعالى فيكون ستره واجبا ربين سبحانه وتعالى جعل ستره واجبا فولا دبرتين سترچو واجبا قريا لألا يفتتن به أو أولو الإربة من الرجال أكد يرتي قرقودون التين فتنمني ورقرتي بكبلغ صابر دوراني واهي جال الله خنا خيسة چگلني جرن warra yoo dubartii bareedduu horatti harka ichuma dhaabbatee ancu falikimsuu jira kajala garagalee isumata na daawwatuu jira waynuma bareeddi jee jala garagalee nama akkanaa kan akkam fitinneef dubartiin fuula isii uffachuudha qabdi qaama isii harku baate namni subhaanallah waan takkallee isii irraa wanni isaa galtu hin jirtu namni nama harka jaalata nama harkiin hin jaalatu bira kuttuus harku baatu isaa tokkuma jechuu kanaaf dubartiin islaamaa niqaaba uffachuu qabdi rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ammaas waan juu ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن دورتين إسلاما وقا خراد يمتلي دچير ديتان ديمن أكنا ما شيتا قوفت دچير ديتا ديمتي سوبا دچير ديتو خنان وان دوي فتي جرتو بريدنا يسير أما فاميل الراقبتي يولا فريتا ديمتي خاركرا شغمجا قالوا مغرتي بالبلة تفنساني فردو مغرتي شنشلة تنغني ديمو في سيتاكا دچير ديتا ديمتي ميل الراواتو شغمجا harkar raawatu shagamja mormarraa akkasi waan kanaan hanga isiin dhiira fatantu hanga onnee dhiiraa booreysitu hanga qalbii dhiiraadhaaf durabbumaa beeka dubo kanaaf dubartiin gizee karaa deemtullee naamusaan deemuu qabdi wanti silaa dhokattee jirtu san qaama isiirraa yookaan faaya isiirraa akka shagam jettee hin mul'anne akka dhiiratti hin dhagayamne suuta deemuudha qabdi deemsa keessattillee akka amma nuti xaajjannee saaqannee fiinu kana akka jabbii golaa baateetti ربين تنقبن ونقبو بيقا دبرتو خين ديمسي دبرتي إسلام الله ناموسا قبيتشو ربين خنوقاجو يعني لا تدرب المرأة برجلها فيعلم ما تخفيه من الخلاخيل دبرتين إسلاما ميلا لفندوين أكا بيكموف خلق الله وميلا كاتني جرامي خنكم سلا دخطيتا وفني دبرتي إسلاما إلا دچي قچفامي هم ملت ونسي ميلا راقبد غافل فريد ديتمو شغم جا دقيس ديرتي سبحان الله نفتنم تيغنا وناويها وانتوني كانت هركر راقبدوس تمرمر راقبدوس لفريد ديتي نما شغم قدون قبدو اما دبرتين قرين اوغا جار سدميسو فيتي الريبا قبو مدايتي واشغم اتقوتي دمك غنا الريبني سن قبو تاك شغمي سي لغينان الريبني قبو خناف نمني وانا كنا شغم قدي مسكين اميدو مسكين انچنكو مسكين فتنا خاو ان قبو هوغا خرا ديمتني اللي سوتا ديما فإذا كانت المرأة منهية عن الضرب بالأرجل دبرتي ميلا لفريتون غافر أوركاتات خوفا من افتتان الرجل دير فتنور دير فتنا خايور صدات مي غافل لفاو إيتا هندمين سينجامي بما يسمع من صوت خلخالها سغلي فاي سين فتي دغيو قفا نميچ خيسيدان فتنا متهم اسين فتنمو سنر دوركو ربي لفاو إيتا هندمين غافجين فكيف بكشف الوجه فولا بنتي ديمون أكمل العالمتي فأيما أعظم فتنة فولا في ميلا لفديتا ديمتي خلق الله دغتي جرتو شغم نمقوتي مسكين غراب الليسو خمتو إر فتنا خيسا قداد يسمع الرجل خلخالا غرتي وانسين أركا في ميلا درتي ديمتو شنشلتا يسين فنفتي ديمتو خشغم جوداقيا اتين فتنمو في غرتي وانسين ميلا راقبتو خمالك تيهم بيكمني شنشلة فيه تمو فايا فيه تمو چلق أبدمو
maal qabdii kan beeyne ukhattiin fatanamu kanaa ula fadidhiittee miskiinaan qalbiin booreysiin jaameenii karraa dhorkamte wamaa bijamaalihaa laa yadrii ashaabbatun hiya am ajuuza dubartiin takka gartee hoggaa isiin lafa dhidhiittee waa shagam itti goote dubra moo laata heerumtee jirti sayyibaadha moo dubra xiqqoodha moo guddoodha dhoyfattee deemtii barqaama guutuu garuu wanni isiin shagam gootu shagam jennaan miskiintichi garagalee laalee dhaabbatee hancufa ligimse isiin tun xiqqoo moo guddoo wanni isiin uffatte qorqorro moo faaya tana moo sanii waan takka irraan beeku rabbiin garuu lafa dhidhiittanii ooma fedhee waa ta'u waan miilarraa qabdan hin dhageessinaa jeen dhiira gaafa waan hin beeyneenuu namni kun kafata namute intala tana xiqqeenyaaf guddina isii jaartii namaati moo dubra oson beekinuu kanaan fatanamu gaafate ayyuma a'zamu fitnatan haazaa أو أن ينظر إلى وجه سافر جميل ممتلئ شبابا وندارة وحسنا وجمالا وتجميلا بما يجلب الفتنة ويدعو إلى النظر إليها إن كل إنسان له إرابة في النساء ليعلم أن الفتنتين أعظم وأحق بالستر والإخفاء هيا خنافي فولا بنتي ديمتي فولا إسي بريدا فولا إسي خدرق قمّا إسي إبسو فولا إسي خبريدنا إسي إبسو fuula dargaggummaan guutamee jiru fuula ifu fuula mallaan gartee maasha Allah akkuma dhiirti feetu sanii gartee guutamtee bareeddee toltee bareedina guutuudhaa wajjin dhiiran mul'attu kanaafi waan dhoyfattee jirtu shagam gootee qalbii dhiiraa boojiyuu keessatti kamtu shoora olaanaa irra qabaa jira fuula laaluudha kanaaf fuula isii dhoyfachuun dubartiin amantii islaamaa keessatti waajiba taatee argamtee jaabbaan kitaaba kanaa maaliif jennaan fitnaa lamaan irraa tarra guddoodhaa fuula banattee deemuudha fuulaatu sattarachuutti haqa waan miila isii irra kaayyattee deemtu shagam godhuu irraa dhorkamuu caalaa wanti isii irraa dhorkamuu qabdu fuula isii miskiina agarsiiftee ittiin qalbii booreessuu irraa dhorkamuudha qabdi fuula isii dhoyfachuu qabdi sattarachuu qabdi akkuma waan miila jalatti kaayyattee fi waan harka kaayyattee fi waan morma kaayyattee shagam gootee qalbii dhiiraatiin balleessuu irraa dhorkamtee fuula isii agarsiiftee ittiin fatanuu irraa illee dhorkamtuudha dubartiin islaamaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra ayata rabbii dalagu nu haa taasisu hunda keenyaaf qaceelloo rabbi nu haa kennu waan hin taane irraa rabbi nu haa seeru hadiisaa quraanaa warra oolee bulu warra ittiin bobbee galu rabbi nu haa taasisu obboleeyyan kiyyaa waan rabbiin juu ni dhageeysan waan hadiisaa quraanni juu guutumaa guututtuu ni dhageeysan warra itti dalagee najaabahu rabbi sin haa taasisu dubartoonni keenya hedduun gaafa biyya arabaa jiran ni uffatan ni sattaratan niqaaba isaanii hijaaba isaanii firraan banan gaafa gara biyyaa deebi'an abaayaa guddaa tokko uffataniiti jaakkataa tokko gubbaan kaayyatanii fooxaa xiqqoo takka matan maratanii galan ichi booda hoggaa biyya dhaqanii gabbu'an sanuuf irraa darban walii gurdii fi shurraabaan ta'an fedhan mataaf irraa banan yookaanis sattaratan akkuma rabbiin godhe dubo yoo rama rabbiin rahmata godheef taate malee irra hedduun namaa hoggaa gartee biyya galee targa kaartaa keessaa baa dubo akka arraa kanan jiru garagala rabbiin bakka hundattuu isaa gabbarama biyya jiraannus ala jiraannus nama hojii jiraannus kophaa jiraannus gammachuu qabaannus gadda qabaannus yeroo maraahu rabbiin gabbaramaadha sodaatamaadha waan irraa nu dhorke irraa yeroo hundaahu dhorkamuudha qabna waan itti nu eji yeroo hundaahu hojjechuu qabnaan dhaamsa kiyya rabbii warratti dalagee milkaa'u isinaa godhu jecha arraaf darsii teenya sidhaafna kutaa torbaffaan angolitti deebinu wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum